こんばんは。皆さんこんばんは。Hello, everybody. It's morning for me and Anasha here in Vilcabamba. アナーシャと僕にとってはね、ここビルカバンバは朝なんですよ。Wow, let me look at the people here. This is so beautiful to see you. I see a lot of people I met in Japan, that I met in Spain. みんなの顔をね、本当にこう見たいですね。たくさん知ってる方もいます。日本であったり、それからスペインであったり。Let me start again by saying thank you to Kamala for organizing this and Rasata. そしてまずカマラとラサタにオーガナイズしてくれてありがとうということを伝えたいと思います。And also to Adipriya for everything she is doing. そしてアディプリアにもやってくれているすべてのことにありがとうを言いたいです。This is, for me, it's one of the most beautiful things to do, what we're doing together now. It's so important for my life. 皆さんと、今日こんな風にやることをやっていくこと、それは僕にとって、本当に人生の中でとっても大切なことの一つなんです。In fact, I cannot think of anything more beautiful, a way to meditate by feeling inside your own body with your hands, with your heart. このあなたの手やあなたのハートを通して、その自分自身の体の中を感じるということを通して瞑想するということ以上に素晴らしいものっていうのは本当に考えつかないくらいです。It never stops growing the love and awareness you can bring to your own body. そしてあなた自身の体にもたらす愛と気づき、それは本当にもう際限なく、どんどん育っていくものなんです。So every time you touch your own body with love and with a healing touch, 毎回あなた自身の体を愛とヒーリングのタッチで触れるたびごとに、it's very good for the body, but also it grows your consciousness. それは体にもとてもいいことなんですが、意識を育てていくことになっていくんです。So I'm very grateful to the Mongolian samurai. だからモンゴルの侍たちにとても感謝を感じます。And let's see if I can get this. We have a very small review of the enlightened vision of Chua. Can you see the screen? No, I cannot see. スクリーンが見えますか？Does it show the screen? No, I don't think so. It's black. It's just black. Oh, that's too bad. Let me see what I have to do to. Excuse me. Hi, beautiful souls out there. Does it come through now, Adipriya? No, it's not coming. It's just black. Oh, okay. So then I don't have the screen share. Let's see. I try one more time, and if it doesn't work. No, it's not coming. So what I was going to show you again is a reminder of the enlightened vision of Chua. チュアカのエンライトしたビジョンを皆さんにもう一回おさらいしてほしかったんですね。それをかけたかったんですが。And we're going to start now. Do you remember from the last module, we did a breathing method together?
前回のモジュールの時にやった、呼吸を覚えていますか？ Where it's 9 rounds of breathing. 9回呼吸をしましたね。And the first 3, we inhale through the left nose and we exhale through the right. 左側で吸って右で吐くというのを3回。And then the next 3, we do the opposite. We inhale through the right, which is the sun side, and we exhale through the moon side. そして次の3回は右から吸います。つまり、太陽の側から吸って、そして月の側、左から吐いていくわけです。And then the last 3, we inhale through both noses together. So this is a very beautiful way to center our energies. そして最後は両方の鼻から3回吸って吐く。これはとてもビューティフルな私たちのとてもエネルギーをセンターにもたらしていく方法なんです。So let's start with a good stretch and feel, especially your arms stretching. We're going to touch arms. 今日は腕にも触れていきますから、腕を上げてストレッチしましょう。And your neck and the chest area. 首も胸のあたりも。Maybe stretch your legs a little bit too, your feet. それから足や足先の方もストレッチして。Beautiful. And then sit so you can feel your sitting bones. Remember, we were touching them last time. それでは前回触れた座骨を思い出しながら座骨でもって座ります。And sit comfortable and then close your eyes. 楽に座って目を閉じます。And just feel yourself in this moment of your life. あなたの人生の今のこの瞬間をただ感じてください。Whatever you're feeling, just really come into the moment with your body, with your mind. あなたが今何を感じていたとしても、あなたの体、あなたのマインドともに、今この瞬間にいます。With your heart. あなたのハートとともに。And feeling your skin of your body. あなたの体の皮膚を感じます。Everything is one organic unity. すべてが一つのオーガニックユニティ、統合体なんです。And your body is always in the present moment. そして体はいつでもこの瞬間にあります。So we're going to close our right nose and inhale only through the left. A very deep, beautiful breath. それでは右の鼻を塞いで左から吸っていきます。とても深いいっぱいの呼吸です。Let's begin. 始めましょう。And then when it's full breath, you exhale through the right nose. そしていっぱいに吸ったならば、今度は右から入っていきます。And then again, inhaling through the left. でもう一度左から吸います。Out through the right. 右で吐いて。And then one more. もう一回。The next breath, we breathe in through the right side. 次の呼吸では右から吸います。And out through the left. 左で吐きます。
Do that 2 more times. あと2回続けてください。And then we take 3 rounds through both noses. 両方の鼻で3回通り呼吸をします。Feeling the touch of the breath inside. 内側の呼吸のタッチを感じてください。Chua, the Mongolian samurai, they realized that we are not just the body. チュアカ、モンゴルの侍のチュアカにおいては、私たちは体だけではないという、そういった認識を持っています。We live in the body, but we are consciousness. 私たちは体の中に生きていますが、私たちは意識です。But then what happens is people identify with the body. でも何が起こっているかというと、人々は体に同一化しています。And then we identify with our mind. そして私たちはマインドに同一化し、The mind is the body. There's no separation. 実際マインドっていうのは体なんですね。体とマインドの間に分離はありません。So anything that we hold in the body or the mind, it's not real, but it becomes real. だから体にしろ、マインドにしろ、私たちがホールドしているもの、それはリアルになっていくんです。So every injury that we've had, or every pain, or every accident, it's in the body. It's in the body and the mind. だから私たちが体験する、痛みであるとか、怪我であるとか、事故とか、そういったものは体の中にあり、マインドの中にあるわけです。But it's not. And that's why we can heal everything in the body, because the body, it's not as real as your consciousness. でも実際それらはリアルなものではないんですね。だからこそ私たちはそれらをヒーリングすることができるんです。意識ほど、このマインドや体というのはリアルではないんです。So I'm going to go to my other chair here. 別の椅子に移りますね。And let me bring this down a little. And let us review that. Take your hands and get them really warm. じゃあちょっとおさらいしていきましょう。手をこういうふうに合わせて温かくします。And remember that your hands and your heart are connected. そしてあなたの手とハートがつながっているのを思い出して、Your hands and your third eye. あなたと手と第三の目がつながっているのを思い出して、And your hands and your hara are connected. そしてあなたの手と腹がつながっているのを思い出して、And then take your right foot 右の足を持ちます。and hold it with love. 愛を持って包み込んで、And then we're going to brush our right leg gently.
そして優しく右足全体をブラシをかけるように、And you can even stand and go all the way up into where the leg and the pelvis join together. そしてちょっと立ち上がったりして、足と骨盤がつながっているところにも触れていきます。And then see if you remember the fears that can be held in the foot. Remember, it's the fear of being yourself. そして足にあるかもしれない、この恐怖、恐れ、それは自分自身であることの恐れです。それをまた思い出してみてください。And then the lower leg is the fear of doing what you want to do, the fear of action. このすねの部分は、あなたがやりたいことをやることへの恐れ、行動への恐れがあります。Then the beautiful knee, 美しい膝、where it can hold the psychic fear of death. これは私たちの心理的な死の恐怖をここに、持っている可能性があります。And always connecting your breath to the present moment, your knee, letting go of the past fears. That's the key, letting go. そしていつでも呼吸とともに今この瞬間にいることによってこの膝にある恐怖を手放していくことができるんです。And then this upper leg is the fear that we're not strong enough. We don't have enough strength. この足の上部、もものところは、自分自身に十分な力がないという、能力がないという恐れです。And then as the leg comes into the pelvis, feel the pelvis and remember we had 3 zones that we touched last time. そして足が骨盤につながっているところ、3つのゾーンがあるんですね。それを思い出してみてください。We had the area near the pelvic floor, この骨盤底のあたり、 the sacrum, 仙骨、 and this holds, it can have, and everybody has these fears of insecurity. 誰もがこの恐怖を持っているんですね。この不安であるということの。And then it goes into the whole genital area, the fear of sex. それから性器のあたり、セックスへの恐怖。And then let's go to the left leg now, just to remember. じゃあ左側に行きましょう。そして思い出していきます。A good contact is to put one hand in front and one hand behind your sacrum, and then really breathe there. あなたの仙骨の前と後ろをこんな風にホールドして、本当にそこを感じていきます。And then we go to the other leg. それから反対側の足に行きましょう。And just brush it and bring it into your awareness. ブラッシングしながらそこに気づきをもたらしていきます。So in our first module, the whole pelvic floor, sacrum, the anal area, the genital area. モジュール1では、この骨盤底から仙骨、そして肛門のあたり、性器のあたりに触れていきました。And then the legs, the feet. そして足全体、そして足先。This is the ground. This is our bottom room area. これは私たちのグラウンドであり、ボトムルームです。And now we're going to go into such a beautiful part of the body. We're going to go to the arms. 今回は体のビューティフルな場所である腕に移っていきます。And it's so beautiful how our arms, they go into the chest, they go into the back. 私たちの腕がどんな風に胸とつながり、背中とつながっているのか、それは本当にビューティフルですね。But the arms are not just the arms. This is how your whole attitude towards the world goes through your hands.
手や腕というのはただ腕なわけじゃないんですね。これは私たちがこの世界につながっていくその姿勢なんです。So hold your hands up near your ears. 耳の近くに手をこんな風にホールドしてみてください。And feel the energy of your hands. あなたの手のエネルギーを感じます。And be open to feeling your hands in a way that you've never felt them before. そして今まで感じたことがないような、そんな感じで手を感じてみます。Really call the energy, the divine energy of the hands. 手の中にある神聖なエネルギーを呼んでみてください。Remember that Chua is connecting to the divine energy. チュアカというのは神聖なエネルギーとつながるということだということを思い出して、You are much more than just a body. You are divine energy. あなたは体以上のもっと神聖なものなんです。And then when you inhale, just let your hands stretch a little bit when you inhale. 吸うときに手を少しストレッチします。And let the stretch go all the way out. そしてそのストレッチがずっと外側に広がっていきます。And then come back when you exhale to your heart. 吐くときにそれがハートへと戻っていきます。And again, inhale and stretching. もう一度吸いながらストレッチして広がってAnd coming back. 戻ってきます。The hands hold a very particular fear that everybody has. I've watched this my whole life. この手には特定の恐れっていうのがあるんですね。僕は人生の中でずっとそういったものを観察してきましたが、みんな持ってるんです。The Chua is so brilliant how they see the mind in the body. チュアカっていうのは本当にもう天才的にこの体とマインドの中をこう観察しているわけですね。The hands always feel like they don't do it good enough. There's a tremendous fear in the hands that whatever you do is not good enough. 手の中にはものすごい恐れ、恐怖があるわけですね。それは自分がいくらどんなにやったところで十分やっていない、よくやっていないという恐れです。And then whenever you're injured, like everybody's hand has had many, many accidents. そして誰もがたくさんの怪我や事故などに、手でもって怪我をするということがあるんですね。Raise your hand if you've ever hurt your left hand before. 左手を怪我したことがある人、手を挙げてみてください。Maybe it could many things. We cut the hand, we break it, it gets stuck in a door. 切ったり、ドアに挟んだり、なんか骨を折ったり、いろんなことがあると思います。And then what happens? The pain. そして何が起こるかといえば、The pain of the injury is really terrible. And then, and see what happens. It goes up into your brain. そして痛みがひどい時っていうのはもうあーってなって、その痛みがぎゅーっとなって、脳へとつながっていくわけですね。Maybe it's a cut, maybe it's a break, maybe it's dislocated. 何か切り傷とか、何か打ったり、あるいは折ったりっていうことがあると思うけれども。Many things. And then this gets stuck inside your nervous system and in the fascia. それが神経系や筋膜に残っていくわけです。And then the fear that whatever you're doing is not good enough. そして何をやってもそれはうまくいかないという恐怖がそこに残るわけです。So the hand remains full of pain and tension. そしてだから手にはたくさんの痛みや緊張がとどまっています。And this pain, this fear, this tension.
痛みや緊張や恐怖、it disconnects you from ka or from Tao or from God. それがあなたをカースから遠ざけ、そして神から遠ざけるわけです。So あるいは let's 他 take をと呼 our ばれるも left のから。 hand. Of course, you will use both hands now, but let's center with our left hand. それでは左の手にやっていきましょうね。もちろん、両方の手を使っていくことになるわけなんですが、左を中心に触れていきます。And put your right thumb right at the bottom of your middle finger. This is the heart of the hand. この、右の親指をちょうど中指の下の感情線のところに置きます。And then press very soft and then hold your hand with love and tune into the heart of your left hand. そして、軽く押した状態で、愛を持って、手を支え、この左手のハートに触れていきます。Bring all your awareness to your left hand. あなたの気づきのすべてを左手に向けて、And connect with your deep gratitude to your left hand. この左手への感謝、深い感謝とつながっていきます。And then again, we want to come closer to the hand. You can even say this out loud. I want to come closer to you. そしてあなたに親しく近づいていきたいということを声に出して言ってみてください。And then start to rub the hand with your right hand. Start to press the hand gently, but in a kind of a juicy way. 右手で持って優しく、でもジューシーな感じで、少しこう触れていきますね。First, do the middle finger. Go from the heart of your hand and really press the middle finger. あなたのこのハート、左手の真ん中から、中指に向かって触れていきます。Beautiful. And then all the way from your wrist up the middle of your finger, the middle of your hand. あなたの手の中心ですね。手首から、中心を通って中指に向けて触れていきます。And maybe you hurt your fingers of your middle finger. Just touch every bone, the last bone all around it. そして、この中指怪我したことがあるかもしれませんが、この中指の骨の一個一個を全部触れてみてください。指の先端から。And then we go, a lot of the pain is in the spaces between the bones. そして多くの痛みというのが骨と骨の間のスペースにあります。So you can do it with your finger or you could do it with one of our little sticks. You really get all around the middle finger. 指を使ってもいいし、何か道具があったらそれを使ってもいいけれども、本当にこの中指のありとあらゆる場所に触れていってください。And letting go, like go into the, like press enough so you really feel it. And then move the fascia, move the tendons a little. 十分感じられるだけ深く触れて、そして筋膜を動かしたり、あるいは腱の中に入ってみてください。I like to take the joints and very gently, like a rolling through the middle finger. 僕はこんな風にしてロールしながら中指を動かしたりします。And then follow the middle finger now to this last joint, and you'll see a line here on your hand. そして中指をずっと辿っていくと、このちょうど感情線とぶつかるあたりですね。And this is the heart line. これが感情線です。And then we go down.
you can take a stick or your finger and as deep as you can, move in the center of your palm. そして指でもいいし、こういった棒を使ってもいいので、この真ん中のラインを深く触れてみます。Until you get to the wrist. そして、それが手首の方まで動いていきます。And then just press and feel these different bones in your wrist. この手首のいろんな骨があるわけなんですが、それを感じながら手首を動かして。And then go between the bones 今 from 度 your は wrist up to the elbow. 肘まで2つの骨の間に入っていきます。You can, for this part, you could use a little cream or a little oil if you need. I just had a shower, so it's good for me, but 必要があればクリームやオイルを使ってこの辺りに触れてもいいですね。僕は今シャワー浴びたばかりなのでちょうどいい感じで触れられています。And then as we get close to the elbow, this holds the fear of being punished. It's a very unconscious fear that people are always worried they will get in trouble. そして膝のところまで来ると、今度は罰せられることの恐怖というものがここにあります。常に気をつけているわけですね。何かとんでもないことに巻き込まれないように。So if you follow from the middle finger, you'll come to a tendon right here, right in the middle of your elbow, press it. そうすると今度は肘のところに腱があります。それを押してみてください。And this is the tendon. And if you put your thumb in back, you'll feel the bone of the elbow. こんな風に触れて、親指が肘の骨のところに触れていると思います。And this tendon is for this big bicep muscle. そして、この腱はちょうど上腕二頭筋のところになるわけですね。それがだんだんと。So feel the tendon and see if you can get it a little looser, a little softer. この腱を少し緩めていくように触れていきます。Feel how strong it is. It's a very strong tendon. これは非常に強い腱なんですね。And then we're going to go up the middle of the tendon, between these muscles, and try to separate the muscles a little bit. そして、この上腕二頭筋のところの筋肉の間を分けていくような感じで入っていきます。You can use your thumb, you can use your fingers. 親指を使ってもいいし、指を使ってもいいし、棒を使ってもいいですね。And then eventually, keep going up. ずっと上に上がっていきます。And if your thumb could also be working the backside of this middle line. そして、同時に親指でもってこのバックサイド、裏側にも触れることができます。And this is where it's difficult for me to guide you because each of you will be different. What your experiences of your arm are very different, 40 different people here. ここには40人以上の人がいるわけで、皆さんそれぞれ体験が異なるので、みんな違った体験があってガイドしていくのは難しいんですが。So it's not just a mechanical touch, you guys. It's very personal, very intimate. 皆さん本当に機械的にはできないわけです。とっても親密なタッチを今しているんです。It's not just the arm, it's your arm. これはただ腕というだけじゃなくて、あなたの腕なんです。And then, so if you get to a spot that really you have like a memory or a strong feeling or an emotion, stay there. もし触れていて何か強烈なスポット、記憶がやってきたり、感情がやってきたり、何か記憶や痛みがある場所、そこに留まってみてください。This is a conscious cleaning of your karma. これはあなたのカルマの意識的なクリーニングなんです。And then we get up into the shoulder,
and right at the top, you want to get in and separate these muscles. そして、この上のところでもって、この上の筋肉を分けていくような感じで触れていきます。The shoulder has a very important fear that can get stuck. The fear is stuck. It's not, it's the fear of discouragement. これは落胆することへの恐れというのが、この体に、こうくっついて、しまうわけですね。So people give up. It's just, they don't have, they're always discouraged or feeling that nothing works for me. だから何をやっても自分にはうまくいかないんだという、がっかりした感覚、あるいは落胆するという、そういう感じが方にはあります。So in the arm, we have the fear of making mistakes, the fear of being punished, and the fear of just giving up, not having any positive energy. それなので手の先には間違えることの恐れ、肘には、罰せられることの恐れ、そして肩には、ギブアップする、何か落胆する、そういった恐れがあります。So let's pause and brush your whole left arm. 左腕全体をブラシかけていきましょう。Up and under the arm even. そしてずっと腕の裏側。And then close the eyes and feel で the 目を閉じて影響を感じます。keep feeling it. 感じ続けて、Nice, friends. Does this give a nice feeling to your hand? あなたの手にいいフィーリングがやってきましたか？ Yeah, let's keep going with the left hand. 左手を続けていきましょ Let's go to the little finger. う。小指に行きます。Many people have injured their little finger before. 以前、小指を怪我したことがある人もたくさんいると思います。So beautiful, but touch it with such a feeling like, wow, this is amazing, my little finger. 私の小指ってこんななんだ、すごいっていう、そういったフィーリングでもって触れていきます。And learn to create a sensation that it's not what you would call pain, but it's on the border of pain that releases some trapped energy. だから痛みを追いかけるということではなくて、この痛みの手前のこの痛みが解放されていく、そんな感覚を見つけてみてください。何かそこに留まっているものが解放されていく。Every point is important. どのポイントも大事なポイントなんです。And keep making sure your diaphragm is breathing. Tomorrow we will be touching the diaphragm of our own body. そして、横隔膜が、ちゃんと呼吸がこう入ってくるように気をつけながら触れていってくださいね。明日はこのお腹の方に触れていきます。But when you get into it and you find that you're holding your breath, that means there's a karmic energy in your hand that's of fear. 何かこう触れていて、そこに入り込んで、そして呼吸が止まった状態で、本当にこう硬くなるときというのは、そこに、そのカルマのエネルギーがあるということにもなります。So we need to keep our breathing moving, especially when you find the pain points, but go all along the little finger. だから呼吸を思い出して呼吸し続けて感じ続けて、
そして小指のあたり全体に触れていきます。But follow the left hand all the way along the little finger till it gets to the wrist. そして小指からずっと手を通って手首までずっと触れていきます。And go along the bone, the outer bone of the little finger in the hand. Many places you could have some injuries, friends, here. 小指の外側、そして手の外側ですね、小指側の。たくさんの怪我をしたことがあると思うんですね。And then go between the channel of your left, of the little finger and the ring finger. Go deep in the channel between the bones. そして小指と薬指の間の溝がありますね。そこにも深く入ってみてください。Ooh, I have a really good pain point now. So I just stay here. 今僕はとてもいいポイントを見つけました。だからそこにずっととどまっています。Breathing. 呼吸をしながら。And releasing the pain and the fear that is in the body. 体の中にある痛みや恐れが解放されていく。And then also go on the outer part of your hand, the back side. それから手の甲の方にも行きます。You must be knowing that every finger has an acupuncture line connected to it. 皆さん知ってると思うんですが、すべての指の一個一個が、ツボ、アーキュパンクチャー、鍼灸のツボとつながっていますね。経絡と。In fact, the little finger has two acupuncture lines. The small intestine and the heart is connected to the little finger. 小腸と心臓、その二つが小指とつながっています。So any pain or any tension in the finger is going to affect very important parts of your whole energy. だから、ほんの小指であったとしても、そこにある緊張や痛みが私たちの体の大切な場所に影響があるわけです。So let's go find where the hand and the wrist join together at the little finger and search for pain points there. じゃあ小指側の手と手首のその間の空間を見つけていきます。そして何か痛みのポイントがないかどうか。You're going to come to this bone, it's called the ulna bone, and it goes from your wrist to your elbow. この小指側は尺骨と呼ばれる前腕の骨がありますね。それが肘までつながっています。And so follow along the bone and as if you were cleaning along this bone, first on the one side of it, all the way to follow it to the elbow. この尺骨の部分をずっと片側ずつ後ろ側と前側とずっと肘までたどっていきます。Try to separate the muscles away from the bone. Go between with your pressures, with your movement. 圧やそれから動きを使いながらこの筋肉を骨から引き離すような感じでずっと骨にたどって肘まで行きます。And then get up into the elbow area. で肘のあたりまで来てください。And so this is, it's like a rune conscious touch. Sometimes you're very active and then sometimes you stop and just feel. ちょうどアルーンコンシャスタッチと同じですね。ある時はアクティブにタッチして、ある時にはただ静かにそれを感じています。And then you go back to moving touch. それからまた動きのタッチへと戻ります。So now I'm on the other side of the bone of this
it's called the ulna in English. この尺骨ですね。And so I'm cleaning and, oh, that's a good point. So I stay there and go deeper. この尺骨の今度は反対側ですね。そこをクリーニングしていきます。And now I'm actually moving and I can hear cracking in my wrist because I'm really bending it and opening it. 本当にこう曲げたりオープンにしたりしながら、時々骨がボキッとする音が聞こえるかもしれませんが。So you want to clean both sides of these of the bone. この尺骨の両側、後ろ側と前側の両側をずっとクリーニングしてきました。And then feel this little bump on the inside of your arm near the elbow. 肘の内側の出っ張りを感じますか？ It's called the funny bone sometimes. これはなんかおかしな骨っていうふうに呼んだりしますが。But this is actually your humerus. This is actually the upper arm bone. このボコって出てるのは実際上腕骨なんですね。And if you put your other finger outside, you'll feel the other side of the humerus bone. そして反対側の手で持って今度外側、反対側の上腕骨を持ちます。And first, let's go up the little finger line along this bone and see if you can move the muscles and separate them. 最初は小指側のラインに沿ってこの上腕骨の骨を筋肉から引き離すようにして触れていきましょう。Go as deep as you can. できるだけ深くやってみてください。And eventually you will get up into the underarm area near your scapula. そうすると肩甲骨に近いあたりの脇の下のところにたどり着きます。And in this scapula underarm area, there's so much fear and tension in this part of the body. この脇の下のあたりのこの肩甲骨に近いあたりというのは本当にたくさんの緊張や恐れがあります。Remember, we want to bring a deep love and acceptance to every part of the body. 思い出してください。私たちは体のすべての場所に深い愛と気づきをもたらしていきたいんです。深い愛と受け入れ、受容を。And the underarm area, I think because of the smell, or also it's very sensitive. Some people, it's tickling them when you touch here. そして、この脇の下っていうのはおそらく匂いがあったりするからかわかりませんが、あるいはとても繊細でちょっとくすぐられて、なんかこう繊細な場所であったりするからかもしれませんが。But it's good to smell it and love it. It's beautiful. It's such a beautiful part of the body. でも匂いを嗅いだりして、本当にビューティフルな場所なんですよ。Nice. Okay, so let's pause and just feel and relax our hands. それじゃあ一旦、止まって感じます。Letting go of the fear of punishment, the fear of making mistakes. 罰せられることへの恐れ、間違いをするんじゃないかっていう恐れを手放していきます。It's a deep program in everybody. これは誰もの中にあるとても深いプログラムなんです。And feel the energy of the breath moving through your left arm now. 今あなたの左腕に流れているエネルギーを感じてみてください。You might feel it in your ear or in your head even. 耳や頭の中にそのエネルギーを感じているかもしれません。When you release the tension and pain in any part of the body, it radiates through your whole body. あなたの体の中にある緊張や痛みが解放されるときっていうのは、体の中からそのエネルギーがこう放射されていくんですね。
experience this, feel this. でそれを感じて、それを体験してみてください。Ah, beautiful friend. Let's keep going now and let's take the thumb in our それじゃ hand. あ続けていきましょう。今度は親指を手にしていきます。Really, let yourself just play with your thumb and get to know it. 本当に親指と仲良くなるような感じで触れていきます。I've told you that every part of your body has 6 sides. It has a top, a bottom, left, right. 前にも言いましたが、すべての体の中の一部をとって、そこには6つの面があるんですね。トップやボトム、左や右、前や後ろ。And it has a front and a back. 前や後ろ。So the last bone of your thumb, all around your fingernail. この第一関節ですね、親指の、爪の周りに触れていきます。Where the fingernail, it has a little moon, everybody's fingernail, and where the moon meets the little line, these are very important endpoints of energy lines. So these places, you want to remove the sensitivity from all the fingers. すべての指に言えることなんですが、この月のような、こういう半月みたいな白い部分がありますね。それがこの爪のラインと、接する場所、そこに触れてみてください。そこに痛みのポイントがあります。And explore it, friends. Like press and feel, what am I feeling there? Like really try to get close to the thumb. そしてそこに何を感じているんだろうというふうに、本当に深く、そことつながって感じてみてください。And then really play with the articulation and try to remove any tensions or pains. そして関節もよく動かして、そこにあるかもしれない緊張や痛みを解放していきます。And then follow down the second bone, where this bone joins your palm. It's a very important place also. そして2番目の関節、ちょうど手のひらにつながっていく場所ですね。ここもとても重要な場所です。And all around from here, this whole area, it's the mound of Venus in palmistry. このヴィーナスの丘と呼ばれる、手相ではヴィーナスの丘と呼ばれるとても大事な場所ですね。And it's one of the most powerful acupuncture points also is right here. そしてここにも、とてもパワフルなツボがありますね。It's where the meeting of the large intestine and the lung meridian happens right here. ここは大腸とそれから肺の経絡がつながっている場所。So go very 広告ですね。and give time. そして時間をかけて。I mean, if you have a stick like this, it's extremely good for the hand. You can go ahead, Rasita. 手にはこういった道具があるとすごくいいですね。But you can really get deep in these channels between the finger bones. この指と指の間の骨の間の空間の溝に入っていくのにとても便利です。And then let's find where the base of the thumb meets the wrist. And there's many pain points in here if you get specific. 親指の根元が手首につながるところに触れてみてください。ここもたくさんの痛みのポイントがあります。
So we do this together now, but to really make this deep for you, you'll have to do it without me guiding it. You'll have to again do it, but with your own speed. 今みんなで一緒にやっていますが、本当にこの中に深く入っていくためには、僕のガイドなしに、自分自身のスピードでもって、やっていく必要があります。Like right now, I have a place that it's even surprising me. There's so much pain there. 例えば今僕はここに触れていて、自分でもびっくりするほどたくさんの痛みがあって、そこに留まっています。So I'm really staying with it and feeling it travel to different places in my head, in my neck. そしてここに触れながら、その感覚が首や頭につながっていくのを感じています。And you want to go to the deepest tissues. You don't want to just be superficial. You want to go deep. 本当に表面にとどまるんではなくて、深く、最も深い、この組織の中に入っていってほしいんです。And then the principle now, we're going to follow along this bone. This is the radius bone. This is a different bone than we touch. 親指側は頭骨と言われる前腕部の骨、さっきとは違う骨ですね。And this bone joins into the humerus on the other side. It's very different, the two bones. Very different function also. この骨もまた、上腕骨につながっているんですが、全く違う機能を果たしています。So sometimes you could go almost like a shiatsu press, moving along. この頭骨に沿って指圧をするみたいな感じで、深く触れてみてください。On both sides. And then after you do it general, be more specific. 最初は全体的にこの骨の両側に沿って、触れていき、その後で今度は特定の場所に、深く入っていきます。Go along both sides of this radius bone. この頭骨の両側に、沿って触れてみてください。ちょうど親指側の腕の骨ですね。Yeah, and you could be using some cream and do like stretchings, presses, as deep as you can. クリームを使ってできるだけ深くストレッチしながら、ぐーっと伸ばしていくこともできます。But it is good to use cream and oil if you like, and go as deep as you can. そして実際クリームやオイル使ってね、こんな風にできるだけ深くぐーっと入ってみてください。And then find the place where the bone ends. And this is a place of a lot of pain also. そして、この骨が終わるところ、肘の終わるところですね。そこに触れてみてください。とてもたくさんの痛みがあります。And then we're going to follow it up the outer part of the arm, up into the shoulder. そして腕の外側に沿って肩まで、行きます。Oh, this is a good point for me. 僕にとってここはすごくいい場所です。And you try to approach it from different angles, maybe from that side or under, or until you really find the unconscious fear and pain and you liberate it. そしていろんな方角から触れてみてください。表側だったり裏側だったり、そうすることで無意識の緊張や痛みというものを解放していきます。And then you start to explore the ligaments and the tendons around your shoulder. そして肩の関節のいろんな腱や靭帯を探っていきます。And this you can feel where the shoulder bone ends and the scapula begins. So connect this arm to the scapula.
そして腕の骨が肩のところでもって肩甲骨につながっている、その場所を探っていきます。And then I would even lean my scapula into a tennis ball or like the edge of this chair, so I really get a connection and loosen up the tense muscles of the back of the scapula. そして肩甲骨の後ろ側の筋肉のところにテニスボールを置いてみたり、あるいは椅子のどこか、背もたれにこう押し付けたりして、この緊張している場所をこう感じていきます。I just let our little cat come in. She's joining us now. 僕の子猫ちゃんがやってきて、僕たちに今参加してますよ。Her name is Mizu. 彼女の名前はミズと言います。Nice. So you see the principle. You follow the lines, and then you look for specific pain points. このラインに沿って、そして特定のある痛みのポイントに今触れているわけです。For the thumb, the meridian goes from the thumb up, and the beginning of the meridian is right on the inside of the shoulder. And you can take your thumb and go very deep there. この親指の経絡というのはずっとこの胸のちょうど肩の内側のところまで届いてつながっています。それなのでこんな風にして、この肩関節の内側のところに触れます。This is a good pain point. ここもとてもいい、ペインポイントですね。And it releases this whole meridian. So let's relax now, feel the effects. この経絡全体がこう解放されて、今リラックスしてそれを感じていきます。And then let's continue. The ring finger has its own history also. So let's go to the ring finger and go all down the bones. 薬指に移っていきましょう。薬指もまた、それぞれにいろんな体験があったと思います。Follow it up. ずっと沿っていってAnd then what you want to do is go on the channels between the bones and really search for pain points or tension. 骨と骨の間の溝の中に深く入っていって痛みや緊張を見つけてみてください。And then connect it to the fear that could be in your hand of making mistakes, letting go of that fear. そして間違えることへの恐れとつながるかもしれませんね。それを手放していきます。Always connecting the pain when you get to a pain point, opening your breath, opening your neck. そしていつでも痛みのポイントに出会った時には、あなたの胸を開いて、呼吸を開いて、解放していってください。And if you follow this finger up through your hand and forearm, it's different muscle and different fascia lines. そして薬指に沿ってずっと手首から腕に上がってくると、さっきとは異なる筋膜や筋肉とつながっていきます。Oh, this is a good. I'm sure you can find good points in your forearm. きっと皆さんもこの前腕部にとても興味深いポイントを見つけていると思います。On the bottom side and the other side, both along the ring finger, and then we go into the elbow area.
この薬指に沿って、この前面も、それから後ろ側も両方辿っていって、そして、肘のところに来ます。On this meridian line or energy line, and we go into the upper arm, separating muscles. そしてこの経絡に沿って今度は上腕部の方に行って筋肉と筋肉を分け隔てるようにして上がっていきます。And just really explore, like let yourself get more and more at ease with exploring between muscles, between tendons. この筋肉と筋肉の間、腱と筋肉の間を探っていくということにより楽になっていってください。And then we save the really most serious finger to last, the pointing finger. そして最後は、まだ残っているのは、この最も深刻な指ですね。人差し指です。You know how your parents or the teacher can use this finger and say, hey, you got 先 to 生 do や that. 両親が人差し指を使って、こらとかいうのを覚えてますか？ But remove all the seriousness of this finger, all the tension. この人差し指から深刻さや緊張を全部取り払っていきましょう。You can really heal arthritis in your own hands. 自分自身の手でもって関節炎を治していくことができるんですよ。But go all along the pointing finger and then between in the hand. There's a lot of really good points for you, I'm sure. そして指全部に触れて、そしてこの人差し指に沿って手の中に入っていきます。たくさんのいいポイントがあると思います。And between the thumb and the pointing finger, really good areas. この親指と人差し指の間っていうのはとてもいい場所ですね。とても興味深い場所です。And sometimes it can be pressure points and sometimes sliding, stretching the tendons and fascia. 時にはポイントでもって深くぐーっと入っていったり、ある時は手を滑らせていって、ぐーっとその組織を伸ばしてストレッチしてみてください。Follow this index finger line up into the elbow. There's a really good point when you get there. When I say good, I mean it's a pain point. この人差し指に沿ってずっと腕を上がっていって、肘のところにとてもいいポイント、つまり痛みを感じるポイントがあると思うんですが、And then free the energy there. Let it become more free. そこにあるエネルギーがもっと解放されて自由になっていくように。And then follow that up into the shoulder area. そしてそれが上がっていって肩のあたりまで。Stretching. And then let's shake the left arm out. All the fear, tension, let it go. 腕をシェイクしていき、左腕をシェイクしていきますね。すべての緊張や痛みをレッドゴーして。And a deep breath and letting go. 深く呼吸をしてレッドゴーしていきます。And then we relax it. そしてリラックスして。And stand and let your arms relax at your side, but standing. 立ち上がってあなたの腕がこのサイドでリラックスしています。And feel it from inside. 内側から感じます。
move the left arm左腕を動かしてみて、and then compare it. Move the right arm and see how that feels. それから右腕も動かしてみて、何か違いがあるかどうか感じます。Is there a difference, friends? 皆さん何か違いを感じますか？ Go ahead and share. What is the difference? 何が違いますか？皆さんちょっと話してもらえますか？Keep feeling, and then if you want to share, go ahead and share what you're feeling. 感じ続けていて、そして何か気づくことがあったら、どうぞシェアしてください。カーラ、it's handing up. Yes, Kara. カーラどうぞ。今左手をやってて、とても色が明るくなった感じがある。I have a feeling the left side, I feel the more colorful around me. ちょうど今バックの青色のようなすごい晴れた感じ。それまですご Just く like 暗くて曇り空みたいな感じだったんだけど、す before ごく touching, I have a feeling very cloudy inside, but now just like a photo of backside, a very sunshine on the blue sky. Yeah, This kind that's of- the image. That's what happens when the consciousness comes back. 素晴らしいイメージですね。意識が体の中に戻ってくるときっていうのはそういう感じになるんです。Wow, for me, it's so different, the two sides. 僕にとっては、その両方を比べてみると全く違いますね。Someone else, is it different for you also? 他の人、誰か違いがありますか？ Yes, go ahead. どうぞ。コーチくんどうぞ。声、はい。聞こえますか？はい、大丈夫です。はい。左手の方が、ちょっと生命みたいなものが戻ってきた感じ。 I 右手 feel left side, life is coming back in left side. 右はやっぱりまだ、なんか、比べると、ちょっと物の方に近いかなって。But if I compare, right side is not living things, just a thing. Interesting, huh? 興味深いですね。でも左手はなんかいろいろ思い出して、イライラしたり、もやもやしたりっていうのもちょっとあったり。At the same time, I have many memory and a little bit irritated and also negative feeling. I feel also negative feelings. Yeah, very interesting. Good. とても興味深いですね。とてもいいですね。And this is this Koji? Yes, Koji. Hi, Koji. So yes, this is exactly what the Chua vision is saying, what you are feeling, that these emotions are trapped inside of us. それはちょうどチワカが言ってることなんですね。あなたの内側にこの溜まっている感情だったりするわけです。So when you do this, sometimes you will feel negative emotions. だからこういうふうにタッチをしていくと、時としてネガティブな感情を感じるということもあるわけです。Sometimes you'll feel positive emotions also. そして時にはとてもポジティブな感情も感じることがあります。But we need the courage to go into our subconscious fears. でも私たちは勇気を持って、この無意識の潜在意識の恐怖の中に入っていく必要があります。And then that frees the energy, and it's very different way to live. It's very different way to live when you allow the memories to go. そして、この感情中に入っていって、そして感情を解放していくと、全く異なる性を生きていくことになります。And you come into the moment with your own body. It's really, really amazing.
あなたがこの瞬間に体と共にあるっていうことは本当に素晴らしいことなんです。Adipriya, I can see you're feeling a big difference. What do you notice? アディプリア、あなたも大きな違いを感じたようですけれども、どんなふうに感じてますか？左の中にはすごい大きな滑らかな動きを感じて、I have a big and smooth movement inside my left arms. ハートからつながって、ほんとIt's connecting with my heart and start dancing feeling. Oh, that's beautiful. Yeah, と but ってもビューティフルですね。this is, do you see how amazing this is? What we did is we just, with our own hand and our own heart chakra, we totally opened the energy of our own body. 私たちは自分自身の手で持って自分の手に触れて、そうすることでハートのチャクラがオープンになるっていうことを体験したわけです。And this meditation you can do anytime. And every time you do it, it goes deeper. そしてこの瞑想はいつでもあなた自身でやることができて、そしてやるたびにそれはさらに深まっていきます。I must have done this 100 times in the last years. Maybe more, but let's say 100 times. 僕は最近でも少なくとも100回は、こんな風にタッチしましたよ。And it's not a technique for me. It's not, okay, now I'm doing a technique. これはテクニックではないわけですね。何かのテクニックをするってことじゃないんです。It's a deep meditation, and every time, literally, I feel like I've changed my life again, just with you this last hour. 今、皆さんと過ごしたように、本当に、ただ、それをやることによって、もう人生が全く新しくなるような体験が起こってくるわけです。So yeah, I'm so happy to share this with you, but also happy for me to do it. だからこれを皆さんとシェアしてとてもハッピーですが、自分が実際に自分自身でこれをやるということにとてもハッピーでいます。It connects us to the subtle bodies inside. When your physical body opens, then you connect to the subtle bodies, what are known as the chakras. この肉体がオープンになっていくことによって、このサトルボディ、私たちの内なるこのチャクラといったものもまたつながっていくんですね。開いていくわけです。So let's take a like 5 or 7 minute break. And in the break, really feel for yourself what is the difference with your left and right side. And then we'll come back and give the right side a lot of beautiful energy. それでは5分から7分ぐらい休憩にしますね。その間、手を動かしたりして右と左の違いを感じてみてください。そして戻ってきたら右側をやっていきましょう。And if you have any questions about the practical part of the massaging your own arm, you can ask them. Put it in the chat, and then I will talk about it for you. そしてもし何か、実際のこの触れるマッサージということに関して、質問があれば、また Facebook の、ページの方に書いてくださいね。そしたら、not the Facebook, there's a chat right here. Sorry. チャットの方に書いてくださいね。このZoom のチャットに書いてください。そしたらそれに答えます。Okay. Did you see how good ANUBUDDHA's Japanese is? Yes. You understand everything. Yeah. Okay, friends. So let's have a little break and then じゃあ休憩にしましょう。and we'll go deeper. そ Thank して you, さらに everybody. 深く入っていきましょう。So, ANUBUDDHA, there is a question. Yes. I have a feeling I'm afraid of touching the inside elbow or a wrist.
maybe it should be painful. Everybody has this kind of sensation. This is a question. So here, this inside elbow or wrist, this person has Koji has a fear about touching this part. Yeah, it's pretty much everybody has it a little bit, this fear. ほとんど、誰もが、少しは、そういった恐れがあります。あると And 思いま that's す。 what I was saying the last time we met, that you begin always with a caress. You just feel it, you're very soft. だから初めのうちは、ただ本当に優しく触れて、ソフトに、包み込むように触れることから始めていったらいいと思います。And then you try to connect through your hand to your heart, your third eye, and your hara. でそして、この触れることから、あなたのハートや第三の目や腹とつながりながら、And you come into the breath. そして呼吸がそこにやってくるのを許して、And then it's almost like you're talking to your wrist. I want to come closer to you. そして、手首に話しかけるように、私はあなたにもっともっと近づいていきたいんだと。And again, all people, it's amazing, Koji, but I'm talking to everybody. 工事に話をしてますが、でもみんなに、それ言いたいわけですね。誰もがそういった感覚を持っているわけです。People do not know their own body. They are not connected to their own body. 人々は自分自身の体を知らないんですね。自分自身の体とつながっていないんです。This sounds ridiculous if you say, but ANUBUDDHA, everybody is in their body. でも、そういうふうに言うと、なんかおかしく、馬鹿げて聞こえるかもしれないけれども、だってみんな体の中に生きてるんだよっていうふうに言うかもしれないけど。But we are all disconnected. And why are we disconnected? 私たちはみんな切り離されているんです。なんで切り離されているんでしょう。 Because there's pain. そこに痛みがあるからなんです。Because there's fear. 恐れがあるからなんです。And nobody wants to feel pain or fear. That we want to escape from it. 誰も痛みや恐れを感じたくないんですね。だからそこから一生懸命逃げようとしているわけです。So while I'm answering, let's touch our right wrist. Put your left hand over your right wrist. 左の手首に触れてみてください。And be very soft, very like a caress, like just, remember I talked about the tantric touch last time. 前回言ったタントリックのタッチ、sorry, now you are touching the right hand? I'm touching the right wrist. じゃあ右の手首に触れていきましょう。前回言ったタントリックなタッチを思い出してください。And what does that mean? But sometimes, have you ever touched something with deep love, with deep gratitude? 深い愛と感謝でもって何かに触れるっていうことをしたことがあるでしょうか？ Do you know how beautiful that is? それがどれだけビューティフルなことなのかわかりますか？ You're not touching something, you're touching your wrist. でも今何かに触ってるんじゃなくて、あなたの手首に触れているんですよ。That's what I mean. Open your heart chakra to your wrist. あなたの手首に向けて、あなたのハートをオープンにしてみてください。Open your third eye that can see deep. より深く見ることができるように、あなたの第三の目をオープンにして、Open your hara. 腹をオープンにして、It feels the essence. そしてエッセンスを感じます。
And then go deep in the wrist and give your left hand permission to start pressing and moving the wrist. Just gentle, but trust your left hand. 左手を信頼しながら、右手で持って、本当に、触れ始めていきます。押したり、動かしたりしながら。And then as I press different places, I might, ooh, that's a pain point. Or, oh, that's sensitive. そして触れながら、あ、ここは痛いなとか、あ、ここはなんか繊細な感じがするなっていうのを感じて。Start to move your right hand and fingers while with your other hand, you look for places to free the muscles or the joints. この右手を動かしながら、もう片方の左手で持って、このどこか腱とか筋肉の間をこう解放していくように触れていきます。And then go deeper and search for a place, Koji, that maybe it's a little painful, and then press and hold it. そしてどこかちょっと痛いかもしれない場所に触れて、そこをホールドします。And you'll notice your neck gets tight or you stop breathing if it's a pain point. でそれがペインポイントだと、首がキュッと緊張するかもしれないし、呼吸が止まるかもしれないけども、それを感じ続けて、So keep holding it. このポイントをホールドし続けていきます。And breathing. でそして呼吸をします。Letting go. 解放していって。Let's do the same now, or just feel the effects for a second. I'm sure your right wrist will have more awareness now. Just notice that. それじゃあちょっと感じてみましょう。おそらく右の手首は、より気づきがそこにあると思います。When the wrist opens, the fingers are naturally more open. 手首がオープンになると、指も自然に、さらにオープンになっていきます。And then hold the elbow. そして、肘をホールドします。And it's the same thing. I want to come closer. I never realized that these bumps, I never felt these muscles where they attach to the bones. I never got so interested in my elbow. And then you just get extremely interested. ここでも同じですね。ここにもっと近づいていくわけです。今までこんな骨感じたこともなかったな。この筋肉を全然知らなかったな。肘に興味を持ったことすらなかったな。だから今、本当に興味を持ってみようと。Just in this elbow area, there must be 100 different sensations and energy points. この肘の周りだけですら、もう100以上のいろんな感覚があると思うんですね。いろんなポイントがあると思います。Oh, it's nice to see Pranada and Kamala. プラナーダもいて。But, you know, people, we live in the body, but we don't live in the body. Just your elbow is a whole world that you're not aware of. So play with pressures, play with stretches. 私たちは体の中に住んでるんだけれども、本当に体の中にいないんですね。だから、この肘を動かしたり、押したり、回したりしながら、本当にこの肘を感じてみてください。Okay, and then let's go back to the heart line of the right hand. With your left thumb, press the heart line right in line with the middle finger. 左の親指で持って右の中指のに沿ってこうハートライン、感情線のところまで降りてきますね。Mizu has one of my sticks and is going crazy with it. 水は僕のスティック、マッサージの棒を持ってもうそれにクレイジーなほどなんかじゃれています。I was wondering, I kept hearing sounds. What's going on? Yeah, you hear that? なんか音がね聞こえるから何があるのかなってやってるのかなと思ったら、そのねマッサージの棒で持ってね遊んでるんです。
But this point is an extremely important point that you want to open the middle line finger. この中指のライン、そしてこの関節のある場所ですね、ちょうど感情線のあるあたり、ここは本当に非常に大事なポイントなんです。だから、ここに深く入っていってください。And then you might feel sensitive at first, and then with a stick or with your finger, slowly go deeper and go penetrate to a deeper sensation. そして最初のうちはあんまり何も感じないかもしれないけれども、さらに指とか棒を使って深い感覚の中に入っていきます。And within the deeper sensation, you have emotion. そして深い感覚の中に感情があります。And in emotions, people do not want to feel emotions. So it goes into the subconscious. そして感情を感じたくないので、その感情は私たちの無意識の中へと入っていきます。So then the physical fascia becomes kind of stuck. そうなると、この肉体の筋膜はそこのところでもって、こうずっとこうぐっと詰まってしまうわけですね。So when you open up the fascia, open up the skin, the nerves, the muscles. 筋膜をオープンにしていって、そこにある神経や皮膚や筋肉をオープンにしていくわけです。Then you open up the emotions. そうすると感情もまたそこにオープンに現れてきます。And the emotions are the world of your fears, of your tensions. そしてそこには緊張や恐れといった感情があります。Let's move along the middle finger line. And eventually you want to clean all around the fingernails, the tips of the finger, the joints. この爪の周りであったり、この関節一個一個であったり、この指の全部の部分を触れて、解放していきます。She's going crazy. 彼女はもうマッサージ棒でクレイジーになってますね。And so then you want to go along the channel of the palm and all the, like maybe you dislocated a joint, and that pain and that fear is going to freeze your energy. もしかしたらね、なんか突き指をしたり、なんかこう関節脱臼したりっていうこともあるかと思うんですね。そういう時っていうのはもう本当に恐怖とか痛みがフリーズして体の中に滞っているわけです。So without losing our awareness, let's move through the midline like we did before. And maybe tomorrow when you get up or tonight, you might want to do it more specific on certain places. そして今中指に沿ってね、ずっと上がっていくわけなんですが、今日の夜、あるいは明日の朝、さらにね、ある特定の場所に深く入っていくっていうのを皆さんやってみてくださいね。But you want to move between the bones, up into the elbow, to the tendon, up into the shoulder. So keep doing that, and then I will see if there's other questions. そして、皆さんがこの骨と骨、腕の骨と骨の間の中にこうぐーっと入りながら、ずっとこの腕まで、肩の方まで、触れていってくださいね。その間にまた別の質問に答えていきましょう。So second question I read? Or? Yes, please. So it's from Ira. Maybe she was a little bit away from the course because she have to put medicine cream on her body. Everybody noticed the difference between right and left, but she was totally exhausted. And maybe touch was not good enough, or my chakra is closing, therefore I cannot feel the difference. Ira, did you touch your left arm in all the places that I was
indicating or you did not? イラに質問なんですが、僕がやったみたいに左側をずっと触れるっていうことはしてみましたか？それともやってなかったですか？ちょっとマイクをオープンにしてください。やりました。So she did. And did you sometimes just stop and feel the life inside your arm? そして、腕に触れたりしながら、時には止まって、そこの腕の中にある命を感じましたか？命を感じるまではやれてなかったような気がします。Maybe I didn't do till I felt life. Right. So I think what I'm hearing, Ira, that you have the feeling you're not doing it good enough. And that is the fear that stays in the hands. イラが今言ったのを聞いていると、なんか自分は十分ちゃんとやれていないというね、感じを感じているみたいなんだけども、それこそがね、この手の中にある恐怖なんですね。And maybe it is so new for you to bring love and awareness to your own body that at first you don't notice the effect very much. おそらく、自分自身の愛と気づきを自分自身の体にもたらすっていうことに、まだ慣れていないので、そんなに感じなかったのかもしれません。And maybe you have expectation, oh, I should feel certain things. あるいは、何か特定のことを感じなければならないんじゃないかと期待をしていたのかもしれません。Just keep trusting でも信頼し続けていて、that it's your arm, it's your hand, これはあなたの腕であり、あなたの手なわけです。and you can feel it. そして感じることができるんですよ。Follow up in the underarm area. Let's include that, friends. それでは上に上がっていって、脇の下のあたりまで、行きましょうね。But you're doing great, Ira. でも、イラちゃんちゃんと素晴らしくやっていますよ。Just keep really feeling, okay, I'm pressing, sometimes press stronger. だから、本当に感じ続けてみてください。時にはプレスして、さらに強く押してみたりしながら。Sometimes press softer. 時にはよりソフトにタッチしたりしながら、押したりしながら。This underarm area, like now I'm between two muscles. それじゃあ今度は、この2つの筋肉のこの脇の下のね、この部分に入っていきます。Feeling it like you have a lot of lymph glands here too. ここにはリンパ節がたくさんあるから、ちょっと変な感じがするかもしれませんが。So I hold the pressure. この圧をプレスした状態で、I relax my breathing. 呼吸をリラックスさせて、And then I move around the pressure and open it up. この圧を加えているところを中心に、そこが開いていくように腕を回していきます。And then I search for, like, most people have injured their shoulder. And I try to get between the bone of the arm and the bone of the scapula. And I'm just cleaning. そして多くの人が肩に怪我をしたりしているわけですね。それなので骨と筋肉の間、肩甲骨と肩の関節の間のあたりに押しながら動かして感じていきます。So Ira, either tomorrow morning or soon, watch the video and or when Kamala gets you the video and do it again, and then tell me, do it on one side first, but do it slowly, do it really carefully for you, and then ask yourself if the side you touched feels different. But I think it's perfectly good, Ira.
カメラがね、ビデオを送ってくれたならば、そのビデオをもう一回ね、見て、やってみてくださいね。そして片側を終えたならば、ちょっと感じて、その違いを感じて、僕に書いてみてください。おそらくね、感じることができると思います。でも、イラは、素晴らしくよくやっていますよ。OK? OK ですか？大丈夫。大丈夫。Let's clean the whole hand now. The last time I had you follow each finger all the way up. This time, let's really take the hand and either with a stick or your own hand, go on each finger and then between the fingers in your palm, really do it with your hand. Go as deep as you can. 前回は、1個の指ごとにずっと、辿って、上の方まで来たんですが、今回はね、右手全体を、すべての場所を、指とか、あるいはスティックを使ってね、全部やってみてください。で、そして深く入っていって感じていきます。And again, friends, it's not a technique. It's not mechanical. そして、皆さんにもう一回言いたいんですが、これはテクニックじゃないんですよ。だから機械的にやるものではないんです。It's a sacred connection to your hand. これはあなたとの手とのその神聖なるつながりなんです。And you use your other hand to explore the different places. あなたのもう一個の手を使って、右手のいろんな場所を今探っているわけです。With love 愛とともに and with full third eye consciousness. Be open to a new higher consciousness of the energy in your hand. そしてあなたの第三の目をオープンにして、あなたの手の中にあるより高次なエネルギーを開いているわけです。高次のエネルギーに開いていってるんです。The human hand is the greatest mystery in all of existence. そして人間の手というのは、この全存在の中でも本当に素晴らしい奇跡に満ちています。And everybody's hand is full of fear, full of doubt, full of judgment. 誰もの手が恐れやジャッジメントや疑いに満ちていたりするわけですが、And only you can clean the fear out of your body. Nobody else can take the fear. 唯一あなただけがあなたの体から恐怖や緊張を解放することができるんです。誰も他の人がやってくれることはできないんです。And each injury leaves a shadow of fear, of pain. Each injury you had to your hand, あなたが負ったすべての怪我にはそこに緊張の影というものを残しています。so sometimes twist it, create like yoga postures for your hand, open it, bend it, feel the energy that goes from your hand to your elbow to your arm, and then tomorrow we will connect it to the chest. このねじったり伸ばしたり、ちょうど手にヨガをするような感じで、そこにあるエネルギーをオープンにしていってください。そして明日は、さらに胸に行きますが。But it's like making love to your own body. It's like getting so in touch with it, feeling it. それは自分自身の体とメイクラブをするような感じなんですよ。本当に自分の体を感じていって、その中に入り込んでいって、つながっていく。This is the problem with teaching this. It's not something to learn from somebody else. It's something to experience yourself.
これは教えることの難しさなんですが、何か誰かから教わって学ぶことではないわけですね。あなた自身が体験することを通して、あなた自身の中で見つけていくものなんです。But the principles are clean the channels between the hands, touch all the pain points. プリンシプル、原理は、この骨と骨の間の空間に入っていったり、その溝を掃除していったり、あらゆる関節の痛みのポイントを見つけていったりしながら、Go deep between the muscles of your forearm. この前腕部の筋肉と筋肉の間の空間に深く入っていったり、Go deep into this elbow. It's a very sensitive place, Koji, to keep answering your question. The elbow is extremely sensitive. コウジ君の質問の答えにもなりますが、この肘というのはとても繊細な場所なんですね。And these muscles of the arm, they're not just muscles, they're channels, rivers of energy that go into your chest, into your head. この腕というのはただの腕じゃないわけです。本当にエネルギーのこの通路になっていて、そのエネルギーが私たちの胸や、この顔へとつながっていっているわけです。So make sure you have nice cream all through your arms. それでは腕全体にクリームを塗っていきましょう。And then there's different things. Sometimes you could twist the muscles, or you could bend them, or you could go between them. There's so many possibilities, friends. そしていろんな違うことをしてみてください。何かねじってみたり、絞ってみたり、曲げてみたり、いろんな形でもって、筋肉と筋肉の間に入っていったり。But the thumb is especially important for everybody's hand. It's probably one of the most important areas is to make sure your thumb is very free of pain and tension. そして親指っていうのは誰にとってもとても大切な場所なんですね。だから、親指のあたり、親指の関節を自由にしていったり、本当によく親指を解放していってください。Let's just hold our right hand in our awareness. それでは私たちの右手を気づきとともに包み込んでいきましょう。And think of all the mistakes you made. We all made many mistakes. 私たちはみんなたくさんの間違いをしてきましたから、あなたのしてきた間違いを思い起こしてみてください。And forgive your hand. そしてあなたの手を許していってください。Let go of all fear of making mistakes. 間違えてしまうんじゃないかという恐れをレッドゴーして。It's not so serious, friends. それはそんなに深刻なことではないんですよ。Just always do your best. Whatever you're doing, just do the best that you can. 何であれあなたがすることに最善を尽くすだけなんです。And trust that the life force will move through your hand. そして手を通して動いていくライフフォース、生命力を信頼していきます。Without fear. 恐れなく。Without expectations. 期待することなく。And trust that you are sensitive. あなたは繊細なんだということを信頼して。And when I say that, and your mind says, yeah, but I'm not so sensitive, that's what you have to heal. You have to heal the negative judgments you have about your hand. どうしてそういうことを言うかというと、だって自分はそんなに繊細じゃないからっていうふうに言うかもしれないわけですね。でもそれが私たちが自分に対してのジャッジメントといったもの、それこそをクリーニングしてヒーリングしていく必要があるわけです。Keep moving your hand, tuning into the right arm while I talk.
僕が話している間に、この自分の右腕にチューニングをし続けていってください。But our education, even our parents have put this fear that we're not doing things correctly inside of us. この教育によって、あるいは両親ですら、その自分は十分ちゃんとやっていないという、そういった考えを自分に押し付けているわけですね。The teachers, 先生たち、we never trust that we're doing it correct. We're always afraid of punishment. That's in the elbow. We're afraid, oh, you didn't do it good. You're going to be bad. I'm going to hit you. あなたはちゃんとやっていない。だからあなたを叩くっていうふうに、肘のところには罰せられるんではないかという恐れがあるわけです。So you want to feel tomorrow we're going to be looking at the organs and the trunk of the body, but the arms feed into the side. So feel your arm connected to your breast. Open up all the way to your breast, the hand. 明日は、この胴体の方に移っていきますけれども、今ね、腕を触れながら、本当に腕がこの胸につながっているところを感じてみてください。Stretch your right arm, connecting it to your chest, to your neck. 右腕を伸ばしながら、それが胸や首にどんな風につながっているのか感じてみてください。Right side. このサイド、脇の部分。And bring the energy of acceptance, of love to your arm. あなたの腕にこの愛と受け入れのエネルギーをもたらしてみてください。Let the energy of your chest move through your hands. そしてあなたの胸のエネルギーが腕を通って流れていくのを許して。Let the energy of your third eye move through your hands. この第三の目のエネルギーがあなたの腕を通って流れていくのを許して。Let the energy of your hara, even of your sex center, let the energy move through your hands. Open the pelvis, open the hara, connect to the hands. 腹のエネルギー、そしてセックスセンターのエネルギーが、腹が開いて、セックスセンターが開いて、腕を通って流れていくのを許していって。And then let's rub our hands together. 手をこすります。Really get them warm, the backs of both hands. 手の甲の方も、表も裏も全部温かくこすって。Rub first one forearm to the elbow, then the other. 最初前腕部、肘までのところを両方こすっていきます。And then brush from your shoulder to your hand on one side, and then the other side. 片側の肩から手までをこすって、もう片方へと同じようにこすっていきます。Chest, opening the chest. 胸をさすって、胸をオープンにしていきます。And then put your hands in namaste. そして手をナマステにします。合掌します。And hold the fingers, the hands a little bit apart, not touching. 手と手が少し離れている感じで、Close the eyes. 目を閉じます。And feel the energy in your hands and between your hands. あなたの手の中にあるエネルギー、そして手と手の間のエネルギーを感じます。Rest your hands on your legs. そして手を足のところへと休ませます。And just feel the life inside your hands in this moment of your life. あなたの人生の今この瞬間の手の中の命を感じています。Again, letting go of the fear of making mistakes.
間違いをすることの恐れを手放して、and feel what that does inside your hands as you let go of fear or old ideas. 恐れや、昔からのアイディアを手放したときに、それがあなたの手にどういう影響がやってくるのか気づいていてください。Feeling from the hands to the elbows 手から肘までを感じます。and letting go of tension in your elbows. 肘にある緊張をレッドゴーして、And then letting go of the fear of punishment that you will get punished for how you are. あなたが今どうであるかということで罰せられる、そういった恐怖を手放していきます。It's hard to let go of that fear. It's been with you since you've been a child. 子供時代からその恐怖とずっと共にいたので、それを手放すのは難しいかもしれませんが、But you can let go. You can be yourself. でもレッドゴーすることができるんですよ。あなたはあなたのままでいることができます。You can reconnect to Koth or the divine energy that you are part of divine energy. このカースのエネルギー、あるいは神聖なエネルギーとつながることで、あなたが神聖な存在の一部であるということを思い出すことによって、It's an inner yes to your energy. それはあなたの内なるエネルギーにイエスを言っていくことです。You are connected. あなたはつながっています。And then moving from the elbows to the shoulder and underarm area, feel the life under your arms, in your arms. 肘から肩、脇の下までのエリアの命を感じます。in your shoulders. 肩、Let it expand like the sun inside of your shoulders. あなたの肩の内側に太陽があるかのように、それが輝いていくのを許していって、And then letting go of the fear of discouragement. そしてこの落胆する、がっかりするエネルギーを手放していきます。And then from your underarms to your fingertips, everything is one unity. 脇の下から指の先まで一つのエネルギーです。Let's put our hands in Namaste. では手と手をナマステで合わせます。And then we're going to have our breath awareness again, closing the right nostril first. それではまた呼吸をやっていきましょう。左側の鼻を、右の鼻を覆います。And for 3 times, we will inhale through the left and exhale through the right. 左側から3吸って、右側から吐くというのを3回やります。And then for 3 breaths, we will inhale through the right and exhale through the left. その後で右側から吸って左から吐くというのを3回。And then for 3 breaths, we will inhale through both channels and exhale through both.
そして、両方から吸って吐くというのを3回やっていきます。Let's start together. それでは一緒に始めていきます。Inhaling through the left. 左から吸っていきます。Continue. 続けていって、Thank you to all the enlightened ones who have shown us the way. 私たちに道を見せてくれているすべてのエンライトした存在に感謝して、Thank you to Osho and all the enlightened ones. 和尚に、そしてすべての光明を得た存在にありがとうを言いたいです。And may we all realize our own enlightenment. そして私たちもまた、すべての私たちがエンライトしているということを認識することを祈って。That's what Chua is for you to feel your own deep connection, your own enlightenment. チュアカはそのためにあるわけですね。あなた方が自分自身と深くつながって、自分自身の光明とつながっていくということなんです。And with our own love and our own awareness and our own touch, 私たち自身の愛と気づきと、そして自分自身のタッチを通して、we can clean the karma of all the pain and fear that's trapped inside the body mind. ボディーマインドの中にとらわれている私たちの緊張や痛みを解放していくことができます。私たちのカルマを手放していくことができます。The fear is not real. The pain is not real. The consciousness, your consciousness is what is real. 私たちの恐怖も痛みもリアルなものではありません。私たちの意識がリアルなものです。So may we all deeply connect to our consciousness.
だから私たちみんなが深く私たち自身の意識とつながっていくことを願っています。See you tomorrow, friends. 皆さん、明日またお会いしましょまたね。う。また And you can ね。feel free to send your questions. Feel free to take more time with your own particular karma. And really, let's keep loving ourselves. そして自由に質問を送ってください。それから自分自身に触れるということをやっていってください。そして自分自身のカルマをさらに手放していきましょThank you. う。ありがとう。